Bulan Ramadan memiliki keutamaan yang melimpah sehingga umat Islam kada hanya wajib menjalankan ibadah puasa, namun dianjurkan pula untuk memperbanyak amal ibadah, nang kaya salat tarawih, tadarus Al-Quran, sedekah, zikir, wan sebagainya. Ini disampaikan wayah kultum Ramadan di jeda tarawih malam ke-14 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Ar-Barkah, Banjarmasin. Bulan Ramadan memiliki keutamaan nang melimpah, sehingga umat Islam kada hanya wajib menjalankan ibadah puasa, namun di bulan nang penuh berkah ini, kaum muslimin dianjurkan pula untuk memperbanyak amal ibadah nang kaya salat tarawih, tadarus Al-Quran, sedekah, zikir, wan sebagainya. Seberataan amalan tersebut dilakukan untuk memperoleh sejumlah keutamaan bulan Ramadan nang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara beberapa keutamaan bulan Ramadan nang diyakini akan diperoleh umat Islam jika mengerjakan amalan-amalan ibadah nang diredoi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah berlomba-lomba untuk memperbanyak amal soleh, dikarenakan bulan Ramadan dikenal sebagai bulan amal salih nang pahalanya dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin diwajibkan berpuasa di bulan Ramadan agar kaum menjadi urang nang bertakwa. Keutamaan bulan Ramadan lainnya adalah bulan pengampunan. Ini disampaikan Ustadz Doktorandus Muhammad Johansah, MA, wayah kultum Ramadan di jeda tarawih malam ke-14 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Ar-Barkah, Banjarmasin, Jalan Hasan Basri, Komplek Kayu Tangi 2, Banjarmasin Utara, malam Minggu 23 Maret 2024. Hadis yang sahih, ya, terkait dengan keutamaan bulan Ramadan. Salah satu di antara keutamaan Ramadan yaitu terbukanya ampunan yang begitu luas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Barang siapa yang berpuasa atau menjalankan ibadah di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan pahala atau ganjaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Jadi, ini adalah salah satu keutamaan yang diberikan oleh Allah kepada orang yang berpuasa dan menjalani ibadah Ramadan dengan dua syarat tadi, yaitu dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan atas ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini hendaknya jangan sampai kita lewatkan, jangan sampai kita terlepas dari mendapat ampunan di bulan yang mulia ini. Karena ternyata tidak otomatis semua orang yang berpuasa dan menjalani ibadah di bulan Ramadan akan betul-betul mendapatkan ampunan itu. Dalam hadis yang lain, Rasulullah bersabda, betapa ruginya orang yang mendapati bulan Ramadan, kemudian dia tidak mendapatkan ampunan, ya, hingga Ramadan itu berakhir, dia tidak mendapatkan ampunan, maka sungguh itu adalah sebuah kerugian yang sangat besar. Ustadz Muhammad Johansah mengajak jamaah untuk memperbanyak istighfar untuk memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta memohon ampunan kepada saudara muslim lainnya agar nantinya bisa mendapatkan hidayah hingga bisa bersama-sama menjalankan ibadah wan mendapatkan keutamaan di bulan nang penuh berkah wan ampunan ini. Dengan Ramadan yang mulia ini, kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga kita bisa memohonkan ampunan bagi saudara-saudara kita, ya, kaum muslimin muslimat yang boleh jadi masih belum mendapatkan hidayah dari Allah. Kita doakan, kita perbanyak istighfar, mudah-mudahan istighfar. Barangkali ini yang bisa saya sampaikan sebagai tausiah khususnya kepada diri ulun pribadi. Ustadz Muhammad Johansah berharap kita bisa menjaga diri wan selalu meningkatkan ibadahnya hingga akhir hayat nanti.